For di aña 2010, ora ku nos a drenta den status nobo ku Hulanda, nos tin mesun derecho ku hulandes europeo. Anto, si bo tin famia, tin hende na Hulanda, bo ta ripará ku ayanan e akseso na sistema di salú ta otro. So, aki nos mester tin e mesun derecho. Kada siudadano ku ta na Boneiru, kòrda ku nos tin un sistema sosial di salú. Tur hende mester tin e derecho di akseso liber na salú igualitario. Pero no ta posibel, por ehèmpel, ayera, un voorbeeld. Ayera mi a drenta na e website di Fundashon Mariadal. E website ta hopi bon, pero ta na hulandes. So, na unda nos ta biba, na Boneiru, no? Ora ku mi yega akinan, mi a siña, mi a prokurá pa siña papiamento, pasobra ta e lenga di akinan. Mi por komprondé un tiki hulandes, mi ta papia ingles, mi ta papia spañó, pero mi ta komuniká na papiamento, pasobra ta e lenga di akinan. Anto, mi no por komprondé ku e sistema di salú, su kolumna, ku ta Fundashon Mariadal, su website ta solamente na hulandes. Tin hende ku lamentablemente no tin posibilidat di siña, su kapasidat ta limitá òf pa algun motibu no por siña otro lenga, anto no ta posibel ku no por aksedé na e simpel hecho di bai un website. Nos tin situashon tambe di botikanan ku laboratorio na Boneiru. Kon señor Lopez ta mira esaki? Esaki ta un realidat ku nos por ripará tur dia. Meskos, e desaroyo a bai den un direkshon, anto e sistema di salú i aksesibilidat a keda pará. Si nos ta ripará, aña 2010 nos tabatin 15 mil hende na Boneiru, awor aki nos tin kasi 23 mil. E proyekshon ta bisa ku aki 5 aña nos ta bai kasi 30 mil hende. So, e akseso, e posibilidat di salú mester ta variá, nos mester tin mas opshon. Kon ta posibel ku nos ta papiando awor aki pa ku nos ta bai sera un laboratorio, nos ta bai keda ku un laboratorio so. Esei no ta posibel, esei ta ilógiko. Nos no por monopolisá un servisio asina importante komo ta e servisio di laboratorio riba un lugá so. E parti di botika, bo ta ripará tambe ku ora ku bo ta bai botika tin un borchi pegá un dia ku ta bisa botika no ta habri atardi. Bo ta bai siguiente siman, bo ta wak un otro borchi ku ta bisa botika ta habri mainta. Esei no por. E sistema mester ta aksesibel pa tur hende semper. No, no por hunga ku nos komo komunidat. Ami tin outo, tin hende ku no tin outo. Nan ta bai na pia na un botika, nan ta wak e borchi, nan no por atendé na botika pasobra e botika no ta traha mainta. Òf un hende grandi. Nos mester tin konsenshi si i e gobièrnu komo gobernante tin e poder di sinta ku e partinan envolví. So, Mariadal, e diputado, hende di Konseho Insular, hende di Hulanda, ban wak kiko nos por hasi, pasobra nos no por keda trese komunidat un servisio di kalidat asina abou manera nos tin awor aki, nos mester tin un akseso kompleto pa un i tur. Esei ta algu muy hopi importante. Mi por enserá tur e situashon ku nos ta bibando ku e sistema di salú den un palabra: maneho i vishon. Nos mester planteá un maneho adekuá, óptimo, ku vishon na futuro. Nos no por keda riba e situashon ku nos tin awor aki, pasobra si ora ku bo ta sali kaya, bo ta preguntá dos, tres hende, e kontesta ta bai ta mesun kos. Nos tin un sistema ku infrastruktura bon, pero lamentablemente no ta aksesibel pa tur hende. I M21 tin den su programa di gobièrnu, esaki ta un di e puntonan di lansa mas importante. Salubridat mester ta aksesibel pa un i tur.